jotto naidi tongnai tako bukuk sono sini bokhan jati YouTube channel la sobo angni rokni thani kaisa kok saman tongo tabo mkena challenge video rok bo phunok sinai he ke le tabok Thaisrem ni season cholai tongo inke Thaisrem ni challenge khlainai tini Thaisrem srasa somoy ni bisingo gobang kok jamanai bono masuk Thaisrem bothai gip manai bo inke sengtak senglai sinai challenge le oro Thaisrem som mosso rojak yang bahaina oro mosso riok pro tei nongjangnai tei Thaisrem bothai or jagao 40 khan tongo bono borok kisa jorani bisingo swba gobang kok jama inke sani senglai sidi 1 2 3 Getini ni mwkhwi Thaisrem mosso samani pharanya naitok thawkhai ungjak tongo nrokle bahai bo naitok jagde naitok jayade yaphangni simi paithak jora kwrung roi nai tongbai di tei comment rok khlaibai di chini buku khorok nei Thaisrem mosso challenge khlai tonglai mani aro jagao tei bangthalia yang bahaina chini buku sakthari ni sai tongo ke yang tekisa gobang tongkho ni sai ani ke pai bela ang ke sabai malia han ke tegi sa tong ke tini ne challenge video asuk jora kem paile ha sini bukuk khoroksa angken tekisa ni bangi paira malia khoroksa ni ken kisa joran bisingo na kamang kuk paile ha ke kaplai ni sokat no sangya phairo laisi ni Thaisrem mosso ni challenge jora kisa ni bisingo Thaisrem mosso kamang kuk jamaoi kaplai ing ha bonota boni sokat Thaisrem ya phairo laisi